Саккуна хытараҫҫӗ пулин те ҫулсем ҫинчи аварисен шучӗ чакмасть. Вӑл шутра ӳсӗрле руль умне ларакан та нумай. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫӑмӑлттайсене пула 60 инкек сиксе тухнӑ. Ытти пӑтӑрмах шучӗ те ӳснӗ. Леонид Петров тӗплӗнрех. Аварисен шучӗ ӳснӗ пулин те инкексенче ҫынсем пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗслӗх сахалланнине палӑртмалла. Хальхи вӑхӑтра тӑхӑр муниципалитетра лару-тӑру лӑпкӑ мар. Ӳсӗр водительсен ытларах пайне тӗп хулара тата Ҫӗнӗ Шупашкарта тытса чарнӑ. Вӗсен йышӗнче инспекторсен аллине хӗрӗнкӗлле иккӗмӗш хут е ытларах лекнисем те пулнӑ. Чӑваш Енре ҫавӑн пекех явапсӑр водительсем тӗлӗшпе 170 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн вилнисем ҫул ҫинче ӳсӗрсемпе ҫӳрекенсем пилӗк ҫын яхӑн. Ҫавӑнпа та пӑхсассӑн пирӗн ҫул ҫинче ӗҫленӗ ҫул-йӗр инспекторӗсем тата ытти нарядсем евӗр яланах ҫак выходнойсенче проводить профилактические мероприятисене ирттернӗре хӗрех водителе ытла яхӑн ҫакланнӑ пирӗн алана ӗнтӗ. Пӑхсассӑн ҫак отчетсене пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн ӳсӗрпе ҫӳрекеннисем сакӑр тата отказаться тунисем те тӑватҫӗр ытла. Ҫул ҫинчи ӳсӗрсене хирӗҫ пурте пӗрле кӗрешсен кӑна витӗмӗ пулать. Участокри уполномоченнӑйсен, сӑмахран, автомашина чарма водителе тӗрӗслеме ирӗк пур. Пысӑк пулӑшу видеосӑнав камерисем кӳреҫҫӗ. Республикӑра 5000 ытла автомобиле ятарлӑ базӑна кӗртнӗ. Ҫак хатӗрсем саккуна пӑсакансене йӗрлеме, вӗсене тытса чарма май параҫҫӗ. Ҫав списоксем яланах вӗсене тӗрӗслесе тӑмалла. Ҫавсене тӗрӗслесе тӑрсассӑн ҫак водительсем ҫул ҫине тухса пире валли инкексем туса памаҫҫӗ. Ҫак ҫынсене яланах ман хамӑн та предупредить тӑвас килет ӗнтӗ. Асӑрхануллӑ пулма эсир пӗччен ача ҫӳреместӗр, сирӗн машинӑсенче ачасем та лараҫҫӗ, сирӗн машинӑсем ҫинче семья ларса пырать. Ҫавӑнпа та нарушать ан туччӑр вӗсем. Нарушать тумасан Шупашкартан та яла ҫитме пулать, ялтан та Шупашкара ҫитме пулать. Раҫҫейре аварисенче пурнӑҫран уйрӑлнисен шутне чакарассипе ятарлӑ проект ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн республикӑра паха ҫулсем, каҫӑсем тӑваҫҫӗ, видеосӑнав камерисем вырнаҫтараҫҫӗ тата ытти те. Унсӑр пуҫне аварие лекнисене кӳрекен пулӑшӑва лайӑхлатас тӗллевпе инкеклӗх медицинин тытӑмӗнче ӗҫлекенсем инспекторсемпе ятарлӑ вӗренӳ ирттернӗ. Ку ӗҫ малалла та пулса пырӗ. Ҫавӑн пекех инспекторсене ҫул ҫинче пулӑшмалли 30 хатӗрпе тивӗҫтернӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Владимир Синдеев, Семен Антонов.